Xayrlı irte dostlar, каникулдар нисек бара? Кояшта кызынып өлгөрдөгүзмү? Асылпыларга килгәндә без үзебезнең эшебезне дәвам итәбез. Һәм бүген дә һеҙҙе беренсе турда катнашыусылар менән таныштырмаксыбыз. Ә мин Алмас Таһиров һеҙҙең менән бергә киләһе 4 бәйгесенең сығышын күҙәтәсәкмен. Жюри ағзалары үҙ яуаптарын нәҡ ошо конверттар өсөнә һалып барды. 3-2 яуап ыңғай булған хәлдә бәйгесе икенсе турға үтә. Абзели лигеты Рөстәм Касимовтың яҙмышы бына ошо конверт исендә. Үҫкәс ул полиция хеҙмәткәре булырға хыялына. Рәсүл Ҡарабулатов, Раил Өмөтбаев һәм Сәғидулла Баягет менән яҡындан танышырға теләй. Уңыштар һиңә, Рөстәм! Былтыр ҡыҙғанысҡа ҡаршы икенсе турға үтә алманым. Быйыл инде 3-нче турға тиклем еңеп, еңеүсе булырға теләйем. Бар тәбиғәт серләшә айлы төндә, йүгереп уйнай тулҡындары димеҙ төндә. Аҡсарылаҡҡа оҡшап яры ситендә сайҡалалар Был беҙҙең тәүге профессиональ композиторыбыҙ, башҡорт композиторы Ғазиз Әлмөхәмәтовтың йыры. Ул башҡорт йыр сәнғәтенең классикаһы булып тора бит инде. Һәм был йырҙы башҡарыу еңел генә түгел. Был йыр шулай һуҙып йырлай торған йыр. Сайҡалалар кәмәлә. Шулай һуҙып легато йырланырға тейеш был йыр. Йыр һайлау еңел эш түгел инде ул, сөнки ул йырсының уңышының яртыһы бит инде. Дөрөҫ һайлауда. Мин һиңә уңыштар теләйем, тауышың матур, ышанысты көсәйтергә кәрәк үзеңә. Рөстәм, афарин. Әсәйеңә ҙур рәхмәт, һиңә ошондай матур йырҙы һайлап биргәс. Мин ышанам һиңә был йыр оҡшаған тип. Оҡшаймы был йыр һиңә? Оҡшай. Мына йәштәр башҡорт классикаһын тыңлағас, мин бик ныҡ ғорурланам. Беҙ үҙебеҙҙең баһаларҙы бына конвертҡа һалып, йәшниккә оҙатабыҙ. Һиңә уңыштар. Рөстәм, афарин, жюри ағзалары һинең сығышҡа битараф ҡалманы. 3 ыңғай балл менән икенсе турға ла үттең. Ә киләһе ҡатнашыусыбыҙ Күмертау ҡалаһынан Карина Латыпова. Ул һүрәт төшөрөргә, йырларға ярата, тағы ла һыбай йөрөргә өйрәнергә хыялына. Башҡорт
торган кызың, менә килмәгән ягы юк. Киемле килешле бу йырга, үзе матур гына, харыкас кына инде шундай. Йыр да һиңа килешеп тора. Һәм йырды һин аңлайышлы, асык итеп йырларның һәрбер һүзен ишетте. Мин молодец. Кайбер ноталарында һуҙаһың да, мына бау һуҙылған кеүек, һин ноталарында һуҙаһың, шуны тура йырлар кәрәк, бер ноталагына йөҙөп йөрөмәйенсә. Ә былай миңә ныҡ оҡшаны һинең йырлауың. Киләсәктә һиңә уңыштар. Карина, һин шундай матур ҡыҙһың, ҡурсаҡ маҡнаһың үҙең. Һәм йырың да шундай үҙеңә килешкән, Башҡортостан тураһында туған илебеҙҙе данлаған матур йыр һайлағанһың. Саҡ ҡына бына йыр менән, йыр уҡытыусыһы менән тағы ла шөғөлләнеп, дөрөҫөрәк итеп йырларға өйрәнһәгеҙ, һинән бына тигән матур йырсы сығасаҡ. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы жюри ағзалары Каринаға бер генә эйе яуабы ҡуйҙы. Карина, киләһе йылда һине сулпыларҙа көтәбеҙ. Дауам итәйек, дуҫтар. Икенсе конверт эсенә күҙ һалайыҡ. Уның хужаһы Өфө ҡалаһынан Арыҫлан Ҡырымсурин. Уға 5 йәш, бейергә ярата. Айырыуса хип-хоп йүнәлешендәге бейеүҙәр оҡшай. Инглиз телен өйрәнә. Иң яратҡан башҡарыусыһы Ырынты. Мин буш ваҡытта йырларға, бейергә, футбол уйнарға, кубик, рубик йырға яратам. Үҫкәс, мин президент булам. Кешеләргә ярҙам итәм. Егет һүҙе бер була бит, әйткән һүҙе маҡалы. Батыр булырға тырышам, бер нимәнән ҡурҡыу юҡ. Мин башҡорт балаһы, Урал затынан булам. Дәртлемен, рухлымын, изгелектәр мин ҡалам. Дәртлемен, рухлымын, изгелектәр мин ҡалам. Ышанығыҙ тыуғандар, әй минең башҡорттарым. Тормош үрҙәрен яулайым, арымаһын аттарым. Мин башҡорт балаһы, Урал затынан булам. Дәртлемен, рухлымын, изгелектәр мин ҡалам. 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 Арыҫлан, афарин, үҙең бәләкәс кенә булһаң да, 5 йәш кенә бит инде шу хатлы рухлылыҡ күренеп тора. Тауышҡа килгәндә, мына һиңә әле 5 кенә йәш бит инде, вокал өҫтөндә әле эшләү иртәрәк тә. Бер 8 йәш тулһа, моғайын һине музыкаль мәктәпкә бирһәләрме, шунда һинең тауышыңды урынына ултыртасаҡтар. Һин бөгөн беҙгә ысын башҡорт батыры образын күҙ алдына килтерҙең. Үҙең һин менә шундай кейемең менән, үҙең тотошоң менән, бейеүең, хәрәкәттәрең һәм әлбиттә ярылып торған рухың менән беҙгә һин үҙеңдең ысын башҡорт малайы икәнлегеңде күрһәттең һәм беҙ һиңә ышандыҡ. Афарин, бәләкәй генә булыуына ҡарамаҫтан юғалып ҡалманы, сәхнәлә үҙен ышаныслы тотто егеттәрсә. Һин әлбиттә әле бәләкәйһең, һинең бөтәһе лә алда. Тырышырға кәрәк, маҡсаттарға ҡарай, ныҡышмал барырға кәрәк. Мин һиңә уңыштар теләйем һәм ышанып ҡалам, киләсәктә сәхнәләрҙә әле балҡырһың тип. Рәхмәт. Арыҫландың сығышына жюри ағзалары битараф ҡалманы. Икенсе турҙа егетте яңы йыр менән көтөп ҡалабыҙ. Ә минең ҡулымда бөгөнгә һуңғы конверт. Уның хужаһы Хайбулла районынан Зарина Миңлешева. Киләсәктә ҡыҙ кейем дизайнеры булырға хыялына. Гөлнас Асаева менән танышҡаһы килә. Сулпыларға Зарина ниндәй йыр әҙерләп килде икән? Әйҙәгеҙ, бергәләп ҡарайыҡ. Минең сулпылар йыр-моң бәйгеһенә ҡатнашҡым килә, сөнки үҙемде һынап ҡарағым килә. Мәктүп әйтмәйем, нимәгә оҡшатайым, әкиәт батырыһы маҡтайым минең атайым. Иң аҡыллы, иң көслө, иң шәп минең атайым.
Зарина Афарин. Матур гына йыр һайлаганһың. Әмма ләкин был йырда мин нишләптер һинең вокалыңды ишетмәнем. Һин менә был йырды кыскырып йырламаган гына алдың. Вокал өстендә эшләр кирәк. Зарина Афарин, йырың дөрес һайланган. Был йыр бына тап һинең яшьтәге кызлар өсөн матур итеп язылган бит инде. Тик кайһы бер урындарын теге кабаланыбрак, кыскырыбрак кына китте. Менә шунда тултырып, өндәрде, ижектәрде горурланып атлайым. Менә шулай тулыһынса, авызды тулы асып, зур итеп менә еткеребрәк йырлаһаң, тагы ла матуррак яңгырар инең тавышың. Өндәрің матурсыға, хәрефтәрің қойылған, туған тілді матур біләһің, Афарин. Тырышырға кәрәк, қайһы бір куплеттардың азағында ижектәрді йомып бүткәнсе ишеттермәй йырланың, шуныһына гына әзрәк игътибар итәргә кәрәк. Күбрәк йырла, күп шөгыльлән, башкаларның йырлаганын тыңла, сулпыларҙы ҡара, яраймы? Бер тапҡыр асылмаған ишектәр икенсе тапҡырҙа тырышып уҡылдатҡанда ул мотлаҡ асыла, шуны онотма. Дүртенсе конверт хужаһы Зарина ҡыҙғанысҡа ҡаршы икенсе турға үтмәне. Ләкин сулплар киләһе йылда ла үҙ ишектәрен асырғадыр. Ә кемдәргә икенсе турға үтеү бәхете тейгән? Ихтибар, оҙаҡламай икенсе тур һәм беҙ һеҙҙе яңы йырҙар менән көтөп ҡалабыҙ. Тулыраҡ мәғлүмәт беҙҙең Инстаграмда. Киләһе сығарылышта алып беренсе турҙа ҡатнашыусылар менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Һәр йәкшәмбе сулплар сыңына уяныуҙы көн тәртибенә теркәп ҡуйығыҙ. Осрашҡанға тиклем!